Góðir landsmenn, verkefni stjórnvalda og næstu dögum skýrt. Að koma í veg fyrir að upplausnar ástand skapist ef íslensku bankarnir verða óstarfhæfir að einhverju leiti. Til þess hafa stjórnvöld margvísleg úrræði og þeim verður beitt. Á hinum pólitíska vettvangi jafnt sem annar staðar mikilvægt að slíðra sverðin við þessar aðstæður. Miklu skiptir að við sýnum bæði stillingu og yfirvegun á erfiðu daga sem nú fari í hönd, látum ekki hugfallast og styðjum hvert annað með ráðum og dáð. Á þann hátt, með íslenska bjartsýni, æðruleysi og samstöðu að vopni, munum við standa stormin af okkur. Guð blessi Ísland. Já, þetta var fyrir 14 árum, eða fyrir mánudagskvöld, 7. október. Það sem fórstisáður ávarpaði þjóðina, óforvandis. Let Guð blessa okkur. Í lokin, hann bara Guð blessa okkur. Menst þú veist þessu? Já, sem frekar óljóst, ég á 13 ára þetta gerist. Mm. En maður, þetta náttúrulega situr ykkur fast. Þá voru við þarna, fjölskylda mín, pappi og mamma, svona ný komin með málingafyrirtæki, sjálfstæðir, svona málarar og þarna, það fór á hausinn og við mistum húsu okkar líka og höfum verið að leigumarkaði síðan, þannig að þetta brennur alveg ennþá fyrir marka. Mm. Þú varst fyrir hruninu. Já, við vorum, já. Og því fjölsir það. Gjaldþrót og aldrei náða okkur eiginlega upp úr því, sko. En, en líklega betur en margir aðrir sem að lentu verra í því, enn verð. Já. Eða er hérna, held ég miklu meira endur margur heldur, hvað þetta afleðingin af hruninu situr eftir í fjölskyldum. Ég mitt. Ég menn að ég kerði einu svona hringin og var að tala við leigjendur, að taka viðtölu leigjendur. Og ég held að við komum svona út úr vestfjörðum að kerði yfir Húnavatnssýsluna, þá svona þymdi það yfir menn. Hvað, hérna, hvað er hruni væri raunverulega svona ólsegt og segfljótandi og væri bara komið inn í bara kerfið hjá þjóðinni, hjá mörgum. En samt einhvern veginn, veit ekki hvað það sé mikið rétt það, beint. Já, þetta er, mér erum að fundist að með svona efnaðaslega, komur að segja, glæpi eða allan afglöp, sko, að þá afleggingarnar eru gríðlega miklar en það eru frekar ósýnilegar þannig séð, sko, því að það er eftir að benda á nákvæmlega hvað það er og hverjar afleggingarnar eru, en þetta er svo mikið og hefur svo mikil áhrif sem eru svona svolítið ósjáanleg. Við erum búin að vera að leigumarkaði síðan og höfum þurft að flytja á svona sexinum. Mm. En krakkar á þínum aldri, þeir geta stundu keift eða fá eigi fjár framlega frá fóruður sinum, þú ert ekki þeirri stöðu. Nei, alls ekki. En þetta getur svona haldið áfram. Nei, mitt, það gerir það. En svo veit maður ekki hvað hefur breyst annað, en ég tók nú einhvern tíma saman daginn, hérna hverju rættu félögin í kaupallinni. Mm-hmm. Og mjög grunaði það að þannig væru sömu mennundir en það kom mér óvart að þannig voru þeir bara allir mettir. Já, það, bara verra að það helst. Já, miklu verra, sko. Það var eiginlega bara 2-3 félug sem ekki var að tengja beint við þá sem að voru þarna í kringu bankana á þessum tíma og auðguðu strömmulega á þessum tíma. Það var alveg hrikalegt að menn sem hafa valdið svona miklu skaða og að stopna nýra hvað maður ætti að segja, sko, hvernig sem maður dregur, setur ábyrðina. Það var náttúrulega ekki breytt stefnum. En að þeir gangi bara og ríkari en þeir voru. Það var ekki breytt stefnum, ég var bara haldið áfram með sömu. Fyrst er að Guð hafi blessað Ísland? Hann blessaði Ísland náttúrulega, hingað komið alveg ótrúlegt magna ferðamönnum. Þannig að Ísland er... Það var kannski. Já, áttu fyrir fiskimiðin og orkuna og fengu svo hérna eiginlega stærri stóð undir hagkerfið sem eru túristar, þannig að Íslendingar eru líklega bara, við getum byggt hér eitthvað stórkostlegt samfélag, við eru svo fáránlega rík, eða það er svolítið miskipt. Já, greinilega, einmitt, það er alveg magna velferðarkerfin okkar síðan ennþá að í bara krítísku ástandi þegar einmitt ferðaiðnaðurinn er orðin svona stór og fiskverðið er að hækka áfram og hefur hækkað mikið. Álverið að hækkað og orkuverðið. Áli líka einmitt. Já. Já. Þetta skýri maður ekki nema einmitt með bara nýfrjálsingju stefnunni sem hefur verið minga skattheimtu á þá ríku og engavæða inn í heilbrigðiskerfunum. Og... Það hefur ekki breyst, sko. Nei. Það er eiginlega sama stefnan ekki heilbrigðiskerfunum. Það hefur breyst svona örlítilatriði, stutt eftir hruna, þá voru hækkaði skattar.
á fyrirtæki. Það voru komin niður í 15% fyrirtækjaskatturinn, var hækkaður upp í 20% og hérna, fjármagnstekjuskatturinn hafði legið í 10% lengi og hann var hækkaður í áföngum og núna 22%. En það eiginlega, þetta fáa sem hættir að benda á að hafi við gengið tilbaka. Það var þannig að ég aðdraða þetta hrunsins og að sömuleiti var hrunið Íslandi svona subprime lán, krísa, þess að það var verið að lána fólki á kjörum í krafti þess að húsnæðisverðið myndi alltaf hækka, svipa að verið svona verið undarfæri núna, þessi tvö ár sem að vera að koma út úr svo lái vextir, hérna, þú ert bara asnið, þú ferð ekki fyrst inn, ferð að kaupa, og fólk skuldur setja sig mikið og það og sko eign hversu stór hluti landsmanna bjó í eigin húsnæði var komin svolítið hátt ekki kannski eins og í Bretlandi en jú eitthvað það svona nálægt þar og þá dunkar það niður í Bretlandi hefur þetta fallið held ég 11% stig og þá getur veltið fyrir þeir eins og núna eru komin allir svo hópur þessi bunki sem að misti húsnæði sitt er komin á leigumarka og kemst ekki inn á annað Og það alveg sama hvað reiknar að hérna, meðan við nú erum til lánakjör, meðan við verða á húsnæði eins og er í dag, þá munið það hólki ekki komast inn. Þannig að það er bara lækkað hverju geta eignast húsnæði. Og það er núna er það að fara að koma vel undir 70, komin bara á nálga 60%. Og það þýðir það að hvort sem er góðari eða hallari, að þá mun það býta miklu harðar, kannski 30% sem á sér enga möguleika, á að komast inn í svona það skjól sem þó að eiga húsnæði. Það er alveg hrikalegt, sko. En stefna sem var sett annað, sem að hérna, þetta var, kemur í kjálfar engavenga bankana, að hún hélt áfram. Það, er, það var eiginlega engavætt húsnæðiskerfið, verkamannabústandir hafa búið að selja þá, það var hætt að byggja félagslega húsnæðiskerfið. Bankarnir fóru og tóku sko yfir öll húsnæðislánin, það var áður verið svona 65-70% verið hjá ríkinu sem að bjó svona til ákveðið stabilitet. Núna fer þetta allt yfir í bankana og svona forræðið hverju byggja er bara hjá örfáum verktakafyrirtökjum. Þannig að við erum ennþá með sömu húsnæðisstefnuna og bjó til hrunið, hún heldur áfram. Aðhaldi heilbrigðiskerfinu og menntakerfinu, það heldur áfram. Nýfjölskan heldur áfram. Bjarni Ben, við vorum svo frá því gær, hann var á landsfundi í Íhaldsflokksins þar sem að Liz Truss var að fara með bara ótrúlegar nýfrjálshyggjutökur og hann póstar þetta sé, hún ætli bara að vaxa út úr þessu, hann er hann trúur. Örvandi aðgerðir, segir hann. Hann lætur eins og hann trúur, svolítið. Það mitt, lætur eins og hann trúið í. Þannig að það heldur áfram. Mm-hmm. En það sem að gerðist, það dunkaði traust almennings á stofnunum samfélagsins og sérstaklega stjórnmálunum. Það er svona lögmætti í stjórnvalda dunkaði og hefur verið þar niðri og sem að veldur kannski það sem ákveðin svona fólk rættir ekki út að það er ekki traust í samfélaginu hvernig á að svona, hver á endur þessa og hvert á að fara að þá verða stjórnvalda oft skrýtin eitruð skilir í rauninni og kannski svona svipað sem að gotna, gerir það verkum að einhverjum eins og Trump er kosin, að það er svona mjög mikil svik búin að eiga þessi stað og mjög mikil tortryggni sem að er að grassera í samfélaginu og einhverjum eins og Trump kemur og að getur fengið fólk með sér í eitthvað rögl, sko. Það er vegna að fólk hefur mistrú á stjórnmálunum, þannig að alveg saman hvernig við láta eins og nú er þetta ríkistjórn, lætur svolítið eins og hún sé sko stjórnmálun, allt annað sé bara órófi. Við sósialistanir eða píratanir eða allir hinn í sér svona trublum þess að verði svona kjarnar stjórnmálinu að haldi þessu. En það er náttúrulega þau stjórnmál sem almenningu misti trú á. Þess að út að segja með sambandi við Trump. Akkurat. Og alveg að finna merkið þess hér. Það voru enda könnun, ég ætla að fá að stela það að þú ætlar að segja fréttir dagsins og kannski að fá að skoða hérna graf. Það kom hérna könnunum afstöðnandi ríkisjóðarinnar. Þetta er skipt þarna niður, þannig að bláa súlan þannig að niðri, það er sagt, það sem hún er stærri, það eru sagt, þeir sem að styðja ríkistjórnina sem eru ánægði með hérna, störf ríkistjórnina og litla bláa súlan, þannig að niðri er þá hérna, þeir sem eru óanæðir og gráa súlan eru þeir sem að kjósa stjórnarandstöðu flokkana þeir eru lítið ánægði með hana
En þetta sjáum við flokkana og það sjálfstæðisflokkur sem er ánægðastur með ríkisstjórnina, en það kannski ekki að undra, þetta nú frekar hægri sinnuð ríkisstjórn, það mest, ég held að það sé svona bara almanna rómur, að ef þú ætlir að svona, segja hver var í stefna ríkisstjórnarinnar, þá væri hún svona næst stefnu sjálfstæðisflokksins. Þannig það skilur þetta kjósa til sjálfstæðisflokksins sem við glæðastir. Það orðið mjög skýrt. Já, það eru minnum í 54% þeirra sem að vilja kjósa Vafki og Framsók sem er ánægð með ríkisstjórnina. Og svo koma hinir flokkarnir og það er hann að Viðreisn, það eru sagt, mikill óanægði þar, en minn heldur annars þar og svo heldur þetta áfram að er hann að það eru sósialistarnir hann sem eru neðst, það er engin sósialisti ánægði með þessa ríkisstjórn. Já, 0% þannig. En það sem að, ef maður skoðaði hérna, eftir stjættum, kyni, tekjum, menntun, að þá eru allir hópar sem að það eru fleiri sem eru óanægð með ríkisstjórnina en ekki. Það má þó sjá að því minni tekjur sem þú hefur, því yngri sem þú ert, ef þú býrði í Reykjavík eða nágrenni, að þá ertu líklegri til þess að vera óanægð með ríkisstjórnina. Þannig að þú ert eldri, með meiri tekjur, býrðu á landi, að þá ertu svona líklegri. En það er samt ekki fyrir það kemur á stjórnmálaskoðunum sem að fólk, sem sagt, það verður afgerandi. Já, hún getur ekki fundið þetta hún, svona, hún stiður freka þar sem er eldri og ríkari en það er alveg inn í þeim hópum með fólk sem er mjög óanægt með ríkisstjórnina að því vorum að tala traust á flokkunum og á stjórnmálunum að þá að því það hefur verið að til þess Katrín Jakobsdóttir lagt áherslu á það að vinna aftur upp traustið og taldi sig vera að því á fullu og var verið að vitna í kannanir en þessi könnun það sem að sést sko, ertu ánægð með störf ríkisstjórnina það lyftist upp og svo fellur það, og það fellur þarna við Íslandsbankasöluna, eða endan á COVID, maður veit ekki hvort það er. Já, skerði þetta ekki. Já, þannig að sko, auki traust á stjórnmálum, traust á stjórnmálum eikst, ef það er heimsfaraldur. Þannig að það er það sem þarf að borga til þess að fá auki traust á stjórnmálum. Þannig að þessi hvernig sýni það svolítið, svo fellur það, og þá liggur þarna bara niður. Og það er alltaf erfitt fyrir ríkisstjórnir eða bara stjórnmálamenn almennt að vera með lítið traust. Af því að sumuleiti þá ertu alltaf að sannfæra fólk um einhverja stefnu að koma með að taka undir og gera eitthvað. Og ef þú ert í látlausu mótbyr, þá nærðu litlu fram. Og ég held að þessi ríkisstjórn sé bara dottir þangað sko. Að hérna, við ekki, og líka, það sem að gerist líka, að hérna, það minni fylgi og minni stuðningur, að þá inn í herrbóðinu þínum, að þá eru hérna fólk sem er ósáttar, þannig að þú ert meiri erfilegu með að ná samstöðu sko innan ríkisstjórnarflokkana, við ríkisstjórnarborðið, og út í samfélaginu þegar það kemur þangað, að þá er þetta náttúrulega oft orðið svo útvatnað og leiðilegt að hún getur lent í miklum átökum. En ég held að þetta er, hérna, maður veit alltaf ekki hvað það gerst að það er ekki orðið hröður. Næ, mitt. En þetta er svona eitt dæmi um afleiðingarhruninu. Annað dæmi um afleiðingarhruninu eru átökin í vegþjóðstöngunni. Það sem að Ragnar mitt. Þór og Sólveig Anna eru eiginlega svona börn búsaldabildingarinnar. Og kröfuna þeirra og til dæmis það sem alltaf verið að tala um Gylfa, eins og þú veist að vera að tala um deiluna, eru raunverulega endur ómur af búsaldabildingunni. Það sem að Alþýðusambandið tók það ákvörðun og verkalýðshreyfingi þar með, verðan þess að Gylfi var það áhrif mikill inn í verkalýðshreyfingunni. Ég býst við að það verið hans stefna sem að verkalýðshreyfingi rak frekar að hann verið neyðst til að reka stefnuna sem hinn er komið sér saman um. Hún var svo að algjörlega neita því að koma sér móstu skuldara, þess að það verið verkefni verkalýðshreyfingunnar að vernda lífeyrissjóðina og verja þá. Þannig að því leiti þá upplifði Ragnar og Sólveig og fleiri, að ASI hefði bara reynt að byrja svikið almenning. Þegar almenningu fór út á götuna í bústæðabildingunni, þá myndi maður svona í ljósi söguna reikna með því að Alþýðusambandið væri þar með. Það var ekki með, það var í liði með fjármagnseigendum. Og það er, þetta ef að fólk heldur að fara að velta fyrir sér, fólk er voðalega gaman að velta fyrir sér hver móðgæði hvern og hver sagði hvað við hvern og hver þólir ekki hvern og svona. En ef að fólk vill fara að leita einhverju, af hverju er þessi átök, þá held ég að fólk ætti að skoða þetta. Mjög raunveruleg hagsmuna bara þetta, en í gangi að hagsmuna ágreiningar eða hvað maður vill kalla það.